¿Qué onda, raza? ¿Cómo están? Pues en este video les voy a hablar acerca de soldar switches, cómo remover los switches de tu teclado mecánico. Esto no es un tutorial experto porque yo no soy experto en este tipo de tareas, pero pueden buscar en YouTube. En esta ocasión yo estoy trabajando con el PCB de este teclado que fue dañado y ya no tiene reparación. Los materiales que vamos a utilizar son, para empezar, las herramientas. Tenemos un cautín. Este es un cautín que compré en un kit, que trae un par de cositas más, les voy a mostrar. Compré especialmente porque tiene una luz que indica que está encendido y tiene esta ruedita que ayuda a ajustar la temperatura, ¿sí? Entonces es muy importante poder ajustar tu temperatura. Así que este es el que voy a usar. Número 2, la otra cosa que necesitas para desoldar es una bomba de succión, ¿sí? Lo presionas, se queda así acomodadito y cuando presionas el botón succiona la soldadura. Ahorita les voy a explicar más ya en la práctica cómo funciona. Bien. También una recomendación, que esto no viene en el kit, es tener un pequeño recipiente en el cual depositar la soldadura que se está succionando. La otra sugerencia es una esponjita de metal. Estas son las que venden en cualquier supermercado para limpiar las estufas. Sí, básicamente nada más la pones así. Yo no estoy seguro de en qué recipiente voy a dejar permanentemente esa esponja, pero por lo pronto está en una taza que no utilizo. Bien, vamos a echar un vistazo al PCB. Como pueden ver, ya le di un buen avance a desoldar y remover los switches. Son Keil red, Keil rojo, son lineales. Y ahí se ve pues bastante buena parte del daño que recibió y cómo están los espacios. Bien, vamos a inspeccionar un poquito más de cerca el PCB para que puedan ver cómo se ve con la soldadura removida y todavía puesta. Ahí se ve. Esos son los pines del switch, ¿sí? Dos pines del switch y estos son los pines de los LEDs. Así que remover cada switch requiere desoldar 4 contactos por los LEDs. ¿Sí? Aquí se ven. Va. Entonces, la idea es remover 4 puntos de soldadura de cada switch para poder quitar todo completo. Y aquí pues estoy usando el cautín a 400 grados centígrados. Lo posicionas sobre el punto de soldadura. Tienes ahí cerca tu bombita de succión. La idea es que se empiece a derretir, como se puede ver, y presionas el botón y succiona. Ahí está. No la succionó toda, pero está haciendo la tarea, ¿verdad? Y como pueden ver, vamos a verlo de nuevo para que vean cómo está. Lo calientas al punto de que se vuelve líquida la soldadura y lo succionas. Cuando tienen mucha, cuando es excesivo y la bomba no alcanza a sacarlo todo, pues es solo cuestión de darle otra pasada, ¿verdad? Hasta que ya no hay soldadura, de modo que deja remover el switch. Aquí están más pequeños los contactos de los LEDs, así que cuesta un poquito más de trabajo removerlos. Aparte de que por el daño que recibió este teclado, el PCB, fue un poquito difícil remover todo sin dañar más cosas, pero pues bueno. Lo único que estoy tratando de preservar con este asunto es nada más los switches que alcance a rescatar, para poder disponer del resto de las piezas de otro modo. ¿Sí? Entonces básicamente es el mismo procedimiento. Calientas, en el momento en el que se vuelve líquido, lo único que haces es presionar el botoncito para succionar. ¿Sí? No hay tanto detalle, no se requiere tanto esfuerzo para hacerlo. Lo que sí, pues hay que tener precaución. Está extremadamente caliente. Si quieres, puedes usar unos guantes de carnaza para que no te quemes. De hecho, yo te lo recomendaría si no estás acostumbrado a lidiar con este tipo de cosas, para que no te vayas a quemar.
Bien, básicamente este es el proceso. Calientas con la bomba de succión, succionas la soldadura y listo. Ese es el proceso básicamente para desoldar switches. Y pues bueno, gracias por ver el video. Nos vemos en la próxima. Bye.